Aluukkut nipaa piinnarallartigu ilaa. Qangami. Ullumikkut tikilluaritsi livelaarnissannut, nipaa takoqqipallalaarallarlara ajunngitsumik inissisimanersoq. Nipaa ajorinngilisiuk? Suminngaanniit malinnaanersusi aammalu arlaat malinnaatikkusukkussiuk delikuttoorsinnaavarsi aammalu taggersinnaavasi kommentarini. Ullumikkut aallakaatitsivikka marluinnaapput, tassa uanga Facebookinnut aammalu Naleqqap YouTubeianut. Sapaammi tamaanga livelaarusunninnut tikilluaritsi. Ullumikkut qanoq ilissi eqqarsarpisi, malinnaanikuuisi? KNR-ikkut massakkut marloriarlutik oqalliffik ingerlannikuuarput. Ilaasa iluatsittutut misigivaat, ilaasa iluatsinngitsutut misigipput. Uanga nuannersutut isigaara, kiisami oqallittarnerit aallartimmata. Immaqa tunngavilersorluartuakkamik immaqa oqallittarnerit ujartorneqartaraluarput ilaatigut, kisianni tassa imatut paasillugu immaqa tusagassiortut eqqortumik eqqunngitsumilluunniit oqalunnersut immaqa tjekkilaartaralunakkit ilaasa misigilaartaramik amigaataasoq. Taamaattorli oqallinneq ingerlalaalerpoq. Ilissi qanoq eqqarsarpisi, qassit takunikuuaat? Neriuppunga arlallit takunikuussagissi taamatut immaqa tusarnaarsimassagissi raatiukkut aallakaatitsinerit. Sineriammut soorunami massakkut liverlunga arlallit malinnaasinnaapput, kisianni amerlanerpaat tassa raatiumit tusarnaarlutik pisinnaallutik. Ilissi sorleq iluarivisiuk? Raatiu tusarnaartarpisiuk? Massakkut livemi malinnaasuususi. Imaluunniit raatiu, TV, sorleq iluarinerpaavisiuk? Kommentarimi tassani allassinnaagussiuk, taava iluassagaluarpoq aamma malinnaavigalugu uanniit paasinassalluni. Kommentarini takanna. Aluu Frederik, Nuummiit, Hans Peter Kleemann, Nuummiit, Mikaeli, Aasianniit, Maniitsumi Karl Kristian Ager, aammalu Svinnilu Københavnimiit, tamassi tikilluakuttooritsi. Erseqqissaassutigilaassoraa aamma soorunami malinnaalluni takutikkusunngikkaanni uanga aamma taaneqartarpakkikka malinnaanersut, ilaasa taareernikuugamikku, iluarivallaarnagu allat takusinnaagaat, aallakaatitsigaat taamaammat aallakaateqqitatut takorusunnerusarlugu. Taamaammat immiussatut illit isiginnaarukku una aamma tikilluarit. Svinnip liverluni aamma malinnaaffigisarpaa torrassuaq. Oqalliffimmi eqqartorneqarnikuusut arlaqangaatsiarput. Kisianni tunngavilersuutit uanga amigaatigilaartakkanni immaqa siullertut taalaarusutakka tassami tusagassiortut isornartorsiorneqarsinnaanngitsutut ilaasa misigisaraluarput, kisianni inuugut tamatta kukkusinnaallutalu. Uangalu tamatigut unneqqarinneq iluarinerusarpara. Neriuppunga taanna ilissi aamma misigigissi taamatut inissisimasunga. Kingullermillu tassa ullumi sapaammi pingasunut YouTube alakkarlugu KNR to-ujugunarpoq imaluunniit et live kingumut utertillugu tusarnaarsinnaavarsi. Tallimanngornermi aallakaatinneqarnikoq. Taanna malinnaavigerusukkaanni tassa tamassa tusarnaarsinnaavarsi. Halvanden timeuvoq. Uanga liveraangama unneqqarinniarsarisarpunga soorunami aamma suna tamaat angumerisinnaanngilara. Taamaammat aamma paasisinnaavara oqalliffimmi anorassaanga. Oqalliffimmi suna tamaat angummaffigisinnaanngikkaanni immaqa faktatjekkerisinnaanngikkaanni sualummik partiini allani taava soorunami taamaappoq. Kisianni maluginiagara ippassaq oqallinnermi ingerlanneqartoq raatiumi oqallinnerit. Aamma arlallit uannut sianerutigivaat taanna oqaasertalilaarusuppara. Ilaasa taagamikku immaqa una partii allat tusarnaarumaneq ajornerat pillugu eqqunngitsumik inissiiniartarnerat asuligu nilliaannartut, isornartorsiuinnartut arlaannik. Naleqqamut taamatut tikkuartuiniarsarigaluartut. Kisianni malugereernikuullugu isummerfigineq ajoraat isornartorsiorneqartarnertik. Tassa tunngavia. Kisianni immaqa neriukkaluarlutik oqaannaraanni isornartorsiuinasi tassa taunissaaq. Taamaammat aamma ilaatigut maangaannaq unittarpoq oqallinneq, tunngavia tikinneqanngippat sooruna tassunga killiffeqartugut. Partiit sualummik anginerit marluk kingumut qiviarusunngillat, aalajangeeqataaffigisatik tamatigut oqaatigisarpaat, akisussaaffik tigussavarput, piffissanngoraangallu akisussaaffimmi tigusineq qimarngutigisarlugu oqaannarlutik, isornartorsiuinnarlutik siunnersuuteqarniaratik. Naleqqami arlalipparparujussuarnik siunnersuuteqarnikuuvugut. Aamma nillianani taamatut taagaanni isumaqatigineruna ajoramikkit ingerlaannaq imaasisaramikkit taava uteriiserluta taakkartuigaangatta nilliaannartutut taaneqalertartut. Tassa malunnartorujuuvoq tassani inissisimatikkaat. Arne allappoq: Raatiukkut toqqaannartumik aallakaatitsineq iluarnersaapput assersuut pilerluni angalaarluni tusarnaarneqarsinnaasaramik raatiut torrak. Tassa taanna aamma uanga ilimagalugu arlallit tassa soorlu fabrikkimi aamma sulisut ataaseq oqarami fabrikkimi internetterujoorsinnaannginnami, livertumik malinnaarujoorsinnaannginnami, taamaammat raatiu amigaatigisartorujuullugu. Kangerlussuarmi aamma malinnaavoq Sisimiuni erni. Aammalu Sisimiormiut takkuk malinnaapput, aluukkut. Kisianni immaqa puigorneqartartoq isornartorsiuigaangatta tunngavilersortuaannarnerput. Taamaammallu annerusumik uteqattaarnianngilara taanna ajortutut isigisaat oqallinneq. Tassa nipangersaaniarsaralutik taamaasiortarnerat paasisinnaavara. Nuannernavianngilarmi tunngavilersorsinnaanngikkaanni, isornartorsiorneqarlunilu, pigaanni taava imaannaanngitsorujuusarami. Nå, Danmarkimi arlallit aamma malinnaapput, aamma Miiti Aalborgimiit, aamma Moritsi, Mads Mathisen, aamma Anna Jørgensen, tamassi tikilluaritsi. Aamma Sisimiormiorpaaluit. Ullumikkut una takutilaarusuppara, tusagassiorfimmik nassiunnikuusoq sisamanngormalli. Immaqa ataasiinnartut takutikkaanni. Taava allisilaarlugu. Assersuutilugu takutilaarniarlugu uani soorunami tamaat atuartariaqanngilarsi kisianni, maluginiaratsigu sapaatip akunneri siulianili isornartorsiuinnartut, nilliaannartutut, nipeqartinniaasartut. Tamatigut tunngavilersortarpugut, ilaasa eqqaamaneq ajorpaat politikerit, kisianni uanilu takutinniarlugu isornartorsiuinnarata, kisianni sooq qanorlu tassunga pisimanersugut takuteqattaaripput. Una kingulleq takutilaarusuppara una ammassavara tassa Folketingimiit, qanoq taasarpaat. Oh, una nuiseqqilaarlugu. Una tammartilaarlugu. Taava. Una nuisilaassavara. Aana Folketingimi apeqqutigineqarsimasoq. Inuit Ataqatigiinniit. Qallunaatut atuffatilaassavassi, neriuppunga ajorinngikkissi. På nuværende tidspunkt angives grønlænderes nationalitet som dansk i både det grønlandske og danske nationalitetspas. Naluara qanorlu taamatut aperisoqarsinnaanersoq. Aallartittoqarsinnaanersoq. På nuværende tidspunkt angives grønlænderes nationalitet som dansk. Tassami danskisut innuttaassuseqarpugut. Ingerlaqqippoq. Den nationale identitetsfølelse har stor betydning for den grønlandske befolkning. Vi har ingen national identitetsfølelse. Aana kinaassuseq pingaartittorujuuarpunngooq sumiussuseq. Inuiaat kalaallinit akornanni. Aajuku akerliunerpaasartut namminiilivinnissamut oqallisileraangatta aporfilersuisartut. Aananngooq pingaartittorujuuaat inuiaqatigiit kalaallit sumiussusertik immaqa kinaassusertik. Uffa qulaani allassinnaarlugu danskiusugut. Pingaaruteqartorujuuvoq. Nå, Vil ministeren gøre det muligt, at Grønland angives som fødested i det grønlandske nationalitetspas? Naalakkersuisut Danmarkimi eqqunniarneraa Kalaallit Nunaat inunngorfittut allaqqatinnissaa kalaallisut innuttaassuseqarnermut uppernarsaanni det grønlandske nationalitetspas. Kalaallisut innuttaassuseqanngilagut. Qallunaat taallugu, der er ikke noget, der hedder det grønlandske nationalitetspas. Det findes ikke. Jeg ved ikke, hvad det er for noget sludder, hun har gang i. Tupinnartorujorujummik taava apeqquteqarneq. Kisianni tusagassiorfinnut nalunaarutip timitaat taava tikilaassavara. Paasisinnaagakku kiisami Inuit Ataqatigiit allatukanniugaluartoq. Tassa Danmarkimiit, Folketingimiit eqqukkusukkaat inunngorfik aallaavigalugu immikkoortiterineq. Taava uagut tusagassiorfinnut nalunaarutitsinni qitia uaniippoq, neriulluta, isornartorsiuinnarnagit, tassa soorlu aamma siusinnerusukkut taakkartornikuuipput inuit, ajorivaat taanna, tassa suli aamma inuiorusunngillat. Qiviaraanni, Inuit Ataqatigiit ataatsimeersuarnermini 21-mi, taamani kinaassuseq, inuiaat kalaallillu aallaaviat eqqartoqqaarakku naalakkersuisutut. Tassani ataatsimeersuaramik ingerlaannavillu ajortumik isigalugu kinaassuseqarnissarput. Inuit Ataqatigiit politikkikkut tassa taanna taaneqartartoq principprogrammi ila Inuit Ataqatigiinnut nittartagaanut aaneqarsinnaasoq inuit kingoqqisuunerput tassani aamma peernikuuat allaqqatillugulu inuiaqatigiit kalaallit inunnit Issittormiunit kingoqqisuupput. Issittormiunit kingoqqisuupput. Tamannalu, taamalu Issittormiutut kinaassuserput sernissugaraarput. Issittormiunngilagut. Kinaassutsitta nukittorsartuarnissaa sulissutigaarput aamma nunarsuarmioqatitta akornanni. Aha. Soorunami taava uani Danmarkimi apeqqutigineqartoq Issittormiuunani kisianni inunngorfik niarneqalertoq. Tupinnalaartua tassani eqqartulaarusuppara ilissi taava isummasi tusalaarusuppakka uanga paatsuungaqarsimanersunga. Immaqa Tina Qeqertarsuarmiit aamma. Immaqa ukua siullermik aatsaannguaq apeqqutisi siulliutipallalaassavakka uunga sangugama uunga oqallinnermiit Folketingimut tunngasumik ukua siupallalaassavakka. Pattanneri asuli tallimaanngillat ilaasortaasut amerlaqataat aataali. Taava Nukappiannguaq, Nukappi Ostermann allappoq. Sooruna taama Kunup, nå, aap, inissaqartitsinngittaqisoq ingammik oqaatsillu allanngortipallattarai ajortumik isigitinniarsualeriasaartartarai partiiqatiginnikkooriarmasi. Nammineq immaqa inuttaata tusarnaarumanngissutsinni taanna akisussaaffigilaarumaarpaa. Parti Naleqqamut ilumikkernikoq qulleq aallartissappat sanasoralugu Naleqqamut qanoq isumaqarfigaajuk. Tassami Naleqqap qinersisartui ataasiakkaarlugit saarpaluppai. Tassami kiffaanngissuseqarpoq soorunami, qullermi sulisut, uanga ataasinnguamilluunniit akuuffiginianngilara taanna qanoq inissisimaffigineraat, killilersuiniarsarineq naalakkersuisooqatigiinniippoq immaqa annerusumik partiini anginerni marlunni Facebookikkut siammarterineq imatut liverneq ajorisarpaat, ila eqqumiilaartorujuugami taanna killiffik. Aamma aana Gert Mikaelsen aamma Hadstenimit Danmarkimit. Taava Angaaraq Platou allappoq: Radiokkut tusaasara politikerinit eqqortillutillu meerarpalunneraasartut nipangersaagaluarnerluni imaluunniit oqallikkusunngiinnarnerput piviusunik. Immaqa marloqiusaamiilaarpoq, uanga nalilissagukku massakkumut eqqumiigisara tassa, tusagassiortut nakkutilliisussaatitaapput politikerinit. Uanga taanna ajortussaqartinngivippara aamma akuuffiginianngilara qanoq taamaasiorniarnersut. Kisianni neriuppunga aamma ineriartulaarumaartut oqallitsitsisarnerani. Nukappiannguaq aamma Platou allappoq: Naleqqap iluani isumaqatiginngissuteqartarpisi tusarneq ajukkatsinnik? Ilimanarpoq. Ilimanajuppoq, qularinngilara aamma taamaattoqartartoq. Assersuutitut taasinnaavara urani pillugu. Uanga ataasinnguamilluunniit peqqusinaviannginnama uranimik naameertumik angertitsiniaassallunga. Akerlianik aamma angertumut naameertitsiniaanaviannginnama. Uanga inummiitippara, assut imatut paasisariaqartillugu, ataqqivara uranisiorusutut, ataqqivara uranisiorusунngitsut. Isummerneq pingaarnertut, qineqqusaarluta kingullermik, inissisimaffigitinngeqaarput tassaasoq imminut akilersinnaalerpat nunatsinnut uranisiornissaq pitsaanerusupparput. Taamatut isummernikuuvugut, qineqqusaarnermut kingullermik allatsillugu. Taavalu minnerunngitsumik Danmarkip affaa pisussaatinnagu. Taavalu minguitsuutinnissaa ineriartoreerpat periarfissat suut allat piunersut aallaavigalugit tassaniitissinnaavarput. Imatut annerusumik ilutsinni aporaaffiusinnaasut, ima isumaqataanngiffiusinnaasut, tassaanerugunarpoq ulluinnarni, sumiinnersoq, Avannaata Kommuniani uanga akulerutissaanga, Inatsisartuni ilaasortatut. Imaluunniit Avannaata Kommuniani tunngasut Inatsisartuni qaqissavagut, qanoq pissavagut. Tassa taakku immaqa ilaatigut, ersernerluttarami, sumiissanersut. Kisianni kisiartaagunanngilagut taamatut inissittartut. Kisianni qularnanngilluinnarpara aamma, taamatut oqallikkaangatta ilutsinni isumaqatigiinngiffigut tassaanerusarput ataasiakkaat una qanoq assiliaq anginerusoq isigalugu isumaqatiginngiffeqanngilagut kisianni ataasiakkuutaat uunga saamimmut talerpimmut uani sangussaagut. Taanna imaassinnaavoq oqallisigisaripput kisianni isumaqatigiinngitsutut annerusumik taanna ajorpara. Kisianni maluginiagara tassa taanna apeqqutigineqartartoq qanoq isummertarpisi, ataatsimut. Taanna tigulaarumaarparput. Nå, taava una uterfigeqqilaarpara Folketingimiit inunngorfik aallaavigalugu, inissisimarusunnut Inuit Ataqatigiinniit. Tassani, siullermik taassavara uagut isornartorsiuinnarnagu aamma nersualaarlugu tusagassiorfinni nalunaaruteqaratta. Tassami oqallikkatta Inatsisartuni ataasinnguamilluunniit oqaloqataarusunngillat Inuit Ataqatigiit kinaassuseqarnissamut. Inuiaat kalaallit kikkuuneri qulaajarusunngilaat. Ajunngilaq, tassa taanna ataqqivara. Amerlanerussusillu tassunga pipput maangaanna kivitillugu. Taava aana eqqumiigilaaraangara, aatsaannguaq atuffappassi Inuit Ataqatigiit allassimasaannut. Inuit Ataqatigiit kalaallit inunnit Issittormiunut kingoqqisuupput. Taamalu Issittormiutut kinaassuserput sernissuaraarput. Suut kinaagami taanna Issittormioq? Sooruna taama kingoqqisuunerput tassani allariasaaraat? Sooq allanngilaat Inuit Ataqatigiit kalaallit tassaapput Kalaallit Nunaanni inunngornikut kisimik? Tassa aana aallaavissaa massakkut, Folketingikkut aaqqinniagaat. Eqqumiitsorujuugami taama oqallinneq inersuarmi ingerlannikuusoq Inatsisartuni qiviaraanni, ataqatigiinngitsorujuugami. Taava ajornartorsiutigisassarput Folketingimi aqunneqarnernitsinnut arlaqarput. Siullermik namminersornermi inatsimmi. Taanna siulliutilaarutsigu. Paragraf 17 18-ilu. Isumaqarput Folketingimi ilaasortat susinnaanngillat Kalaallit Nunaannut tunngasunut isummernissamut allannguisinnaannginnamik atuutsitsisinnaannginnamik nunatsinnut arlaanninnguamilluunniit Kalaallit Nunaat aperineqaqqaartussaammat. Tassa danskit naalakkersuisui aammalu Kalaallit Nunaanni naalakkersuisut isumaqatigeeqqaarlutik inissittartussaavoq. Namminersornermi paragraf 17 18-imi allaqqavoq. Paasiuminaatsittorujuugaat inuit ilaasa nalunngilara, taamaammat massakkut nassuiarniarsarivara tikkuartuinanga. Taamaammat namminersornermut inatsit atornianngikkaanni suna atorneqassava? Ajunngilaq. Massakkullu Inuit Ataqatigiit nersualaartariaqarpakka kiisami una apeqqutigisami ingerlariaqqilaarsimapput. Danskisut innuttaasuinnartut inissisimarusussinnarlutik arlaannik ujartugaqalerpoq qanortuunik immikkoortitsilaarta inunnik. Pissanganalaartua uani. Tassaavoq illit uangalu meerartaarutta, marluullutaanngitsoq, kisianni meerartaarutta ilinniarnitsinni arlaat erniartorpat Danmarkimut. Angajoqqaavi kalaaliusut meeraa qallunaajussavaa Danmarkimi inunngorami. Taava ilaluariniarnera imatut Inuit Ataqatigiit inissinertik qanoq inississava? Sumut qanoq kinguneqassava? Imaannaanngitsorujummik inissiisarneq tunngavilersorsinnaannginnamik suna siunnersuutiginerlugu, suna aallaaviginerlugu. Taanna uanga ajuusaarutigisorujuuara. Kisianni neriuppunga siunnersuutissaqartut taava qanoq iliorniarnerlutik. Taavalu immaqa eqqumiigineqarsinnaasut tassaagami Inuit Ataqatigiit taamani Folketingimi qineqqusaarlutik Grønlands ministeri eqquteqqikkusullugu qineqqusaallaramik. Aana alla Danmarkimi aqutsiniarnermik takutitsisoq aamma tassa inunngorfik aallaavigalugu immikkoortiterineq eqquteqqikkusukkamikku. Qallunaatut atilik fødestedskriteriet. Tassa taanna qiviaraanni 1700-kkunnili atorneqarpoq. Tassa qangatut eqqarsariartaaseq. Sumi inunngorfik aallaavigalugu kinaassuseq. Qangatut eqqarsariartaaseqarneq taama nutaaliorsinnaannginneq. Taavalu ajoraluartumik ILO 169 aammalu UNDRIP-i taamatut malikkusunnagit siunnerfeqarnerat Inuit Ataqatigiit eqqumiigilaannginnernagu kisianni aamma neriuutigalugu oqaloqataaffigiumaaraat taava siunnersuutiginikuusara inatsisit FN-imiittut aallaavigalugit kinaassuseqarnissarput kingoqqisuunerput ilutigalugu. Tassami aana tupinnartua. Saqqummiukkakku naalakkersuisutut ilamernga tigusimavaat. Inuit Ataqatigiit 2021-mi sitsimi principprogrammiminni. Inuiaqatigiit kalaallit inunnit Issittormiunit kingoqqisuupput. Taamalu Issittormiutut kinaassuserput sernissuaraarput. Inuiaqatigiit kalaallit inunnit Issittormiunit kingoqqisuupput. Uanga oqaatigisara namminersornermi inatsimmi ilanngussaq syv tassaagami inunnit, tassa inuit, taakkunannga kingoqqisuupput inuiaat kalaallit. Taamaattorli imatut allaqqatikkaluarlunga kingoqqisuunermut aallaaveqartut DNA. Massakkut ilaasa taakkartorpaat una blood quantum. Tassa qassit procentiussavit ila tamakkuninnga apeqqusiiniarsaralutik inissiipput. Taamaammat pingaartoq uani nuannaarutissaasoq tassaagunarpoq immaqa kiisami ingerlaaqqilaarsimagaluarput naak akerlilersoraluarluta. Kisianni atia Inuit Ataqatigiit suli taanna nuannerpoq atorumanngikkaat oqaaseq inuit. Innersuussutiginikuusakka FN-imi inatsisit. Taavalu siusinnerusukkut aqqusaarnikuusakka naalakkersuisutut Inuit Ataqatigiinnut tunngatillugu oqalukkunnaareerpunga. Qiviarsinnaasakka tassaapput uagut kissaatigut suuppat oqallisigerusunngilaat nunatsinni. Tupinnalaartorujuugami eqqarsaatigalugu una siunnersuutigineqarsinnaasoq inunngorfik aallaavigalugu tassa ilinniartut ilinniaqqusisinnarlutik kalaallinik Danmarkiliaruit meerartaaruit tassa meeqqat ilaluaralugu pissapput. Uffa Danmarkimi inatsit malillugu, immaqa taanna takutilaarsinnaavara aamma, innersuussiuvunga uani. So, uani takutilaassavara. Tassa tulleriiaaqattaalaassavakka. Taamatut. Tassa tamatigut tunngavilersortuaannavikkatta ilaatigut naalliunnarsinnaagaluartoq. Una takutipallalaarpara. Una Qiviarussiuk. Tassa Danmarkimi. Inunngoruit. Aana ersarissumik. Inunngoruit danskisut innuttaassuseqassaatit. Angajoqqaat, tassami ataatat anaanalluunniit qallunaajuppata. Kisianni uani ujartorneqartoq Danmarkimi tassa inunngorfik aallaavigalugu. Inunnik immikkoortitsinertut taarusunngilara kisianni eqqumiitsunik pingaarnersiuinertut taarusuppara. Neriuppunga taanna paasinartoq. Danskisut innuttaassuseqartuaannassaat sumiluunniit nunarsuarmi inunngoraluaruit. Spaniami inunngoruit, Spaniamiunngussanngilatit. Thailandimi inunngoruit, Thailandermiussanngussanngillat, suli danskiussaatit. Aamma taamatuttaaq danskit Kalaallit Nunaanni inunngorpata kalaalinngornavianngillat, suli danskiussapput. Naalagaaffinngorutta danskit nunatsinnukaarlugit inunngussappata suli danskiussapput. Taamaammat ajornartorsiutigisaa uani immaqa ersarissumik taasinnaasara tassaavoq inatsisit malillugit torinngitsorujummik soorunami taanna ingerlatsineruvoq. Kisianni ajunngilaq. Neriuinnarpunga massakkut taava ingerlaqqissasut tusarnaarsinnaassusertik immaqa pitsaanerulaartillugu tikkuartuinnaratik. Taava apeqqutit immaqa arlallit takkuppasimmata. Angerla Johansen allappoq: Qaqugu kalaaleq nunamini nammineq aatsitassarsiorsinnaanngussava? Tassa aatsitassarsiortoqarsinnaaneranik oqariartuuteqartoqassaaq, kisianni Danmarki 75 millioner qaangerpaat affaa pisussaavat. Grønlandsbanken kikkut pigivaat, iluanaarutaat sumut atortarpat? Atortarpat. Tassa nunatsinni uagut namminerisami bankeqanngilagut ajoraluartumik. Tassa danskit inatsisaat malillugit tassa ingerlarsorujoorpugut. Gerti takilaarami tamaat takusinnaanngilara ajoraluartumik. Kisianni atuffassillunga aallartilaassuunga. Partiit allat tupigisarpakka pissutsit piviusut eqqartortillugit isorisassaqartilluta uagut oqallinnermi qanoq oqassalluta figisarparput, ja. Taavalu pissutsit piviusut eqqaasaqattaaleraanni partiit allat oqarluartaarnertut taajuilersarnerat. Sulaartullu isorinneqaqalaartullu ajortumik inissittarneq taava imannak inissittarlugit naaggaarassi tassa suleqatigerusunngilassi. Taamatut inissittarneq oqallinniarsarinermi unitsitsiniaatsitut atulertaramikkit. Tamakkua unittariaqalerput ingammik ajoraluartumik taanna sinneri imaattoq. Isumaqatiginartorujuuvoq taanna allaaserisaa, Gertip. Malunnartua uaninnerugunarpoq aamma marloqiusaagami ila isornartorsiuineq. Isornartorsiuiniaannarluni isornartorsiuineq uagut tassa taanna atugarinngilarput. Kisianni aaqqitaqarniarluta taavalu pissutsit eqqugasut takutinniarlugit. Taavalu sualummik, soorlu malugineqarnereertut inuit ataasiakkaat atiutinngikkaluarlugit. Salluliorlutik, saqqummiillutik pippata, soorunami nivinngagassaavoq. Kingumut qivialaassaguma, naalakkersuisuusimasut ilaat Siumumeersut allaat tusagassiorfinnut nalunaaruteqarlugit eqqunngitsumik tassa sallunerallunga taakkartuigamik, 28 10 meteriussaarooq, 28 30 meteriussanngikkuni, Kangerlussuaq tassa taamaassaarooq, millinavianngilarooq, biilinngooq ilumuunngilaq oqariartuutaa. Sumiippugut massakkut, qanoq pisoqartussaava, qanoq pisoqareerpa? Danskinngooq suna tamaat akilersussavaat, uanga ingerlaannaq oqarpunga naamik, taamatut atsioqatigiissuteqanngilasi. Naqqiipput, naamik ima, angerniarlunga naameerama, naameerniarlunga angerama. Ila uppisinneqarnanilu, soraarsitaannanilu naalakkersuisut salloqattaartut. Ataniarnermik, mittarfittaarusunnermik. Taamaammat aamma massakkut Inatsisartuni ilaasortat arlallit oqallinnermut kissaatiginartaraluaqaat tigusinnaagaat sallusimagunik, nivinngarneqarunik, tassa unneqqarilluarlutik aap, immaqa kukkuunga, imaluunniit eqqunngitsumik paasissutissiivunga, amerlanerimik oqarneq ajoramik sallusimallutik, kisianni aamma una oqaatigisaat Naleqqakkut ilumoorpoq. Tassunga pisinnaanngilagulluunniit. Assersuutigalugu poortukkani akileraaruteqarnissamut tunngasoq. 2022-mili taanna aalajangiuppaat sinneri partiit tamarmik. Uagut kisiartaavugut naameertugut oqarlugit atuisunut skatsertartunut akisunerulertitsissaaq. Taanna oqaatigaarput. Takuneqarsinnaavoq internettikkut qiviaqqillugu, utimut qiviarlugu. Kisianni tassa taanna Ullumikkumut allaat, isornartorsiuinnarpusi, ilissi imaappusi. Ajunngilaq. Nå, Miti allappoq: Qanga Kalaallit Nunaanni nammineerisamik aningaasaqalissagami. Kalaallit Nunaat oqaluttuaannanngortinneqassanngippat Danmark savalimmiullu kisimik aningaasaqaramik Kalaallit Nunaalli aningaasaqatsaaliornera ukiumik juullermik ersarissusooqqavoq. Tassa siusinnerusukkut suliarineqarnikuugaluarpoq Alo Hans Jonathansen. Taanna Kalaallit Nunaat aningaasaateqarnissaat, Siumumiit Hans Enoksen taamani immaqa siuttuugunarpoq eqqaamasakka malillugit. Taamani ila ingerlaqqissimasuugutta allaallumi Inuit Ataqatigiit 79-imi uloqqatseqquga isumaqatigigaluarpakka. Namminersornermut inatsit eqqunnagu, namminersornerulernermut inatsit eqqunnagu namminiiliviinnarsimagutta immaqa ajornannginnerusimassagaluarput. Apeqqut nuanneq. Facebookikkut namminiilivinnissamut atsiortitsinerit sumut killippat? Miki, imatut immaqa taarusunneruara uanga. Kaammattuigitsi tulliani qinersinermi innuttaasut amerlanerussuteqartut Naleraq qinerunikku imaluunniit amerlanerussuteqartikkunitigut taava uagut suliarissavarput, timitalissavarput. Neriorsuutiga tassa tassaniippoq. Atsiortitsinerit arlallit takoreerpagut kommunerujussuit avinnissaannut, Tasiilaq frikommunitut uagut neriorsuutigineqaraluarpugut Sermersuumi kommunimi suleqataagatta, piffissanngormat piviusunngortinnissaanut anisitaavugut, tassa taakku oqarluartaarutit atsiortitsinermi tassaniikkamik. Kiffartuussinermi isumaqatigiissutit pillugit qassiit innuttaasut atsiortitsinikuuppat susoqarpa, susoqanngilaq. Taamaammat Naleraq siammartikuttoorniarisiuk, qinerussiuk tulliani timitalersuissuunga, timitalersuinngikkuma nivinngassavassinga namminiilivinnissamut iliuuseqarsimanngitsutut. Kisianni timitalersuinermi soorunami aamma allat partiit piumanersut. Taamaammat qineqqusaarnermi tulliani partii qinerniagarsi Naleraanngippat aperisigit namminiilivinnissaq massakkut qinigaaffimmi ilissi suliarerusuppisiuk aappi naamiluunniit. Suliarinera imaanngitsoq ataatsimiititaliaq kisianni piviusunngortinniarpisiuk, taasitinniarpisigit. Qinigaaffiup ullup tullia suleqatissassinnik nassaareerussi danskinut nalunaarniarpisi aniniarlusi. Tassa taanna pingaarnerpaaq immaqa inissiffissaq. Pisariaqartigunanngivipparput taasitsinissamik inissiffissaq partiit amerlanerussuteqartut piumannginnami ullumikkut. Ersarissumik uteqattaarnikuuakka qanoq eqqunngitsunik paasissiillutik partiit sinneri tallimaasunit sisamat aporfilersuisarnerat. Allaat tusaamavara Siumukkunnut aamma Naleqqap ilaasortaanut aamma sianeqattaartut partiit allat uagut assigaluta qineqqusaarusuttut. Soormi taava uagutsinniikkunik taakkua. Nalunngilara ilaat nammineq aninikuusut Naleqqamiit, tunngaviit taakku iserfiginianngilakka nammineq taanna isumagissavaat. Kisianni tulliani tassa taanna inissiffissaq immaqa ersarinnerpaarpaarpaaq. Nalunnginnakkit massakkut taakkartoreeraat inersuarmi suna kinguarsaatiginiarnerlugu, suna utoqqatsissutiginiarpat partiit assigiinngitsut namminiilivinnissaq kinguarsarlugu. Taamaammat kigunissaa nalunngilara aamma. Siumut Inuit Ataqatigiit qinerneqarnerorusussappata aamma taava isumaqarsimassaaq innuttaasut namminiilivikkusunngitsut. Taama naatsigisumik taasinnaavara. Qinersisartuut eqqarsaatigalugit aamma eqqaamaneqassaaq ajoraluartumik arlaqartut qinersisartorneq ajormata. Taamaammat massakkut ilissi nalunngisaqarussi kingullermik taasisimanngitsunik tulliani taasiartoqquniarsigit. Naleraq qinigaaffiup ataaseq misilillugu pissaanut tunniussiuk uanga takutissinnaavara sorusunnerlunga. Akerlianik soorunami aamma narrugineqaruma ataqqivara. Taanna ataasinnguamilluunniit ajuusaarutiginnavianngilara. Tassami uanga qineqqusaarutikka taakkuupput timitalersorusutakka. Arni taava allappoq aamma aalisarnermut inatsisissaq pillugu. Aalisarnermut inatsisissaq ingerlanneqarnera assersuuppara Kuannersuarnut naggatissaa tikillugu ilusilersorneqarmat arajutsivarput ajorpoq Kuannersuarmi Narsap eqqaani suliamik ingerlatsisoq Aamma ingerlatsitseqqippoq Inupiluk aappassaa taamatut ingerlatsitseqqippoq peqqinnanngilaq sulisarnera assaa Inupiluk. Naluara sorliunersoq taanna kisianni tassa inissereernikuusoq taanna nalunngilara. Naalakkersuisut siunnersuuteqarneq ajorput isumaqatigiissutiginngisaminnik. Imatut paasillugu tusarniaareerput kingumullu qiviarutta Naleraq massakkut kisiartaavoq aalisarnermut inatsimmut isornartorsiuisoq. Tusarniaanerit assigisaallu paasisinnaakuttoorpakka innuttaasut aamma isornartorsiuivippata tassani. Kisianni uteqqilaassavara pingaartorujorujuuvoq una sooq suleriusoq isornartorsiunnginnerivaa uanga. Inuit Ataqatigiit Aqqaluaq Biilmann nede tassani naalakkersuisuunikuuvoq tusarniaaqattaarpoq aalisarnermut inatsit pillugu. Angalaqattaarpoq. Siumumi arlallit naalakkersuisut aamma angalaqattaarput. Tusarniaaqattaarput sineriammut. Millionit qassit atoreerpaat sineriak angalallugu tusarniaallutik. Imatut paasillugu uatsinnut apuunneqartartut tassa aajuna isumarput qanoq isumaqarpisi. Inuit oqaluppata tusaarusaartik tassa massakkut takusinnaavarput tusaariarlugu siunnersuuteqarpoq. Tassa tusarniaareerput. Uangalu isumanni 2018-imiilli qinersineq suaarutigineqarmat kinguarsaaneq tassaniippoq aalajangernaveersaarneq. Taava isumaqatigisara uaniippoq, partiini anginerni aamma oqaatigineqartut aalajangertariaqalerpugut. Ajoraluartumik aalajangertariaqalerpugut aallaaveqarpoq allat suliaanniit. Soorlu 2015-imi mittarfissuarnut aalajanginiarlutik inissimmata. 2018-imi oqaqaamik, qinigaaffimmi siuliani una siunnerfiusoq tassa malittussaavarpunngooq. Ilumuunnginnami. Qinigaaffik siuliani qanorsuarluunniit aalajangiisuarsinnaavoq uagut malittussaatitaanngilarput. Innuttaasut massakkut qinersititserusussappata. Naammaginngikkunikkit siuttuusut massakkut. Arlaannaalluunniit tulliani taava aamma qinersinnaanngilaat. Ullumikkut aalisarnermut inatsimmut isornartorsiutitut taakkartukkagut. Tunuliaqutsernikuuagut, tunngavilersornikuuagut, sooq tassaniinnata uagut naalakkersuisunut. Ajoraluartumik tassa atornerlunneqartarnera taanna qaaqqusaagutta pisortatigoortumik isumaqatiginniarusunnatik. Avammut nalunaarutiginnagu kiap suna siunnersuutigivaa. Nivinngartuinnartarput partiit allat, suleqatissaanngillat ukua, nilliaannarput. Naamik, tunngavilersorluta saqqummiisarpugut. Peqataasarpugut. Allaammi uanga ataasiarlunga akilaartarnermut isumaqatiginiarnermut ilaavunga. Naalakkersuisoq tusagassiorfinni nalunaaruteqarmat partiit arlallit suleqatigiissinnaanermut killeqartumik periuseqarnerat naammaginugu. Uangalu partiinniit aallartitara qulakkeernikuullugu qanoq susoqarsimanersoq ilisarisinnaanagu nammineq peqataavunga qulakkeerniarlugu taamaattoqannginnera. Taamaattorli aamma uanga oqaatigivara oqaloqatigiikkatta uagut akilaartarneq pillugu suliarnerluta ersarissumik taavarput. Tamakkiisumik soorunami tunniussisinnaanngilagut uagut paasisassanik amigaateqartilluta. Akerlianik nalunngereerikkagut tassa pisoorsuit pisuujunerulersinniaannarnagit kisianni tamatta nammaqatigiillugit eqqarsariartaaseq taavalu ullutsinnit inuuniarneq oqilisarnissaa allaffissornikillisaaneq tigussaasunik siunnersuuteqarfigaarput. Silaannarmi tigoqqaanikuunngilagut. Sipaarniutissat arlalippassuit taakkartortaqattaarnikuuagut. Silaannarmi tigoqqaanikuunngilagut. Tamatigut tunngavilersornikuuvugut. Piumaneqanngillalli. Taamaammat uatsinnut nassiunneqartoq aana suliarisarput, oqarfigaarput, nassiupparput tunngavilersorluta. Taamani naalakkersuisoq Nuummiinngitsoq kisianni atsioriarlugu ulloq taanna tunniukkiartorparput allattaanut massakkut oqalliffimmi aamma ingerlatsisoq sooq peqataanata. Aajuku tunngavilersuutigut allat peqatigalugit suligunik pitsaanerutikkipput. Uagullu neriuttugut angusaqarluarumaartut. Kisianni uagut anguniakkagut ilisarisinnaannginnatsigit, pilliutigisinnaannginnatsigit taamatut uagut isummerluta. Taamaattorli aamma aperineqarlunga uanga toqqaannaq Sooruna taanna suleriuseqarpisi suleqataaniarnasi. Akisussaaffimmik tigusinniarnata. Uagut akisussaaffimmik tigusisinnaanngilagut suleqataagaluaruttaluunniit, atsioqataagaluaruttaluunniit, akisussaaffik naalakkersuisuniippoq. Tamatigut. Uagut pilliuteqarsinnaanerput killeqarpoq. Illuatungiliuttutut aamma suligaluarutta aamma kiffaanngissuseqarpugut. Taamaammat ukua oqallinnerit nuannilaartorujuusarput. Kisianni aamma neriukkaluartaqaagut ilaa, ilaatigut tusarnaarsinnaassusertik takusilaartarunikku pissaanilissuit. Kisianni tassa taanna ajoraluartumik tassaniippoq. Suuteqannginnassi ilaa sakkoqanngilasiluunniit Pituffik isumallaataavoq ilaa. Naluara suna taanna pineqarnersoq. Hans Enoksen liveqatiniarpoq qanoq nuann, ja, Hans kisianni kaammattornarsiuk imaassinnaavoq taava piumariasaartut. Moritz Christiansen allattoq Jensitut qaqqaq imaanavianngilaq tassa. Taava minunarput naalagaaffinngorpat kuannersuarni uranisiortoqalissava. Narsarmiut apereqqaarnagit. Atisassat qaqutigoortut taaginnarlugit. Immaqa imatut taarusunneruara soorlu oqartunga mingutsitsinnginneq eqqarsaatigalugu teknologi ineriartoreerpat, periarfissaq suunersoq taamanikkussamut takujumaarpugut. Aappaagu naalagaaffinngoriasaassagaluarutta, qaqqat suli qimaanaviannginnami. Kisianni malunnartumik massakkut partiit anginerit suliffissanik pilersitsiniarneq eqqartortarpaat siunnersuutissaqaratillu. Atorfilittat nuussorneri taamaallaat immaqa annerusumik tassa pisortanit aningaasartuutissat kisimik eqqarsaatigineruaat ajoraluartumik. Nutaanik pilersitsinissaq eqqartunngilaat aalisartukillisaaneq piumaneruaat takornarialerianiassagaminngooq imaluunniit sanasunngorniassagaminngooq. Kisianni sanasuuguit illu naammassigukku tassa. Isaatitsiviunngilaq aningaasanik illu taanna. Sanasut pisariaqartippagut, sulisartut pisariaqartippagut. Kisianni politikerinit pisariaqartitagut tassaagami aamma takorluuisinnaaneq suna ineriartortissinnaavarput. Tassanilu uanga aalisartuuneq ataqqinartutut isigaara. Naak uanga aalisartutut sulinngikkaluarlunga qummut isiginissaa ajorinngilara. Anna Stalaja allappoq allamut saatsilaarpakkit. Nunatsinni uumasut amerligaluttuinnartumik nappaammik toqoraassutissamik pinngortoqassaaq. Immaqami. Aqqaluaq Motzfeldt allappoq nunatsinni kikkut kalaaliunersut immikkoortinnissaat nalunngilarput imaluunniit Danmarkimiikkuit unali Danmarkip avataaniit nunarput Danmarkimut ilaavoq. Taamaakkami oqartarlutik Danmark aamma inuit nunagigaat. Taanna aap allanngortittariaqarpoq nunarput Danmarkitut isigineqarnera. Kinaassuserput naqissuserneqartariaqarpoq. Ja. Taali. Naleraq taamatut isummersorneq saqqummiineq kiisami nunatsinni amigaataanikoorujussuaq nipeqalerpoq. Suli qalluiniaritsi. Partiiorpassuit oqartarput Kalaallit Nunaat demokratiskimik ingerlanneqartoq. Taamaannginnami. Pissaanermik tigummerusullutik illokrati atorpaat. Taamatut saqqummiinerit amerlanerit pisariaqartippagut, qujanaq. Torrak. Itillimi Jens Dahl aamma malinnaavoq. Nuummi Wilhelm arraalian atialu takullugu eqqaariasaarpara sianerfigisussagaluarlutik Wilhelm. Utoqqatserpunga puigortoornikuugakkit ulloq taanna pisorpassuarnik, neriuppunga isumakkeersinnaassagimma. Qineqqusaarpusi ilaa suli qineqqusaalinngilagut, suli qaqilertuujugut, Hawaiimiik Usorn qaa assinillu, nuanni takulaarlugit Facebookimiittut. Qineqqusaarneq takkutilerpat neriuppunga aamma timitalersuerusussuseq takussagigut partiini allanit oqaasertalersuinnarnagu. Iisaaq, musumissiterusuppoq Qaasiummit. Qeqertarsuarmi Fari. Taava Angaaq Platou allappoq: Naleqqap nunarput pillugu saqqummertarnera amigaataanikoq sapiilluni naalagaaffinngorusunneq angunniarmagu kisiartaalluni uppernarneroq. Immaqa taapallalaassavara ajornartorsiutigisarput soorunami. Allannguineq annernartuaannarami nuannersortaqarpiarneq ajorpoq amerlanernut allannguinertaa. Kinguneri amerlatigut, amerlanerpaatigut nalugaluarlugit allanngorerusuttoqartarpoq sooq pissutsit nutarterniarlugit. 53-imiit, tassa 1721 kingorna 53 tungaanut nunasiaataanikuugunngooq, pisortatigoortumillu nunasiaataajunnaartuusaarluta 53-imi. 53-imi massakkumut suna iluatsinnikuugami. Kinaassuseqanngilagut suli. Suli danskiuvugut, tassa aatsaat takutitara soorlu Folketingimi Inuit Ataqatigiit Aaja Chemnitz Larsen siunnersuutigigaa inunngorfik aallaavigalugu allattaqattalissasoq, nationalitetspassi suugaluarnerput pigisaa eqqumiitsorujorujuugami. Kisianni tassa taanna akerlilerneqartoq Inuit Ataqatigiinni nunatsinniit inuit, inunniit kingoqqisuunerput naqissusernissaa. Inuiaat kalaallit kinaassuseqartikkusunngikkaat. Nalunngilara aap imatut oqalukkaangama arlalippassuartigut aamma aporaaffiusartoq. Tassa isornartorsiuinnartutut taakkartuisarneq tassaniigunarpoq. Sooruna Piilip uteqattaaraa ukua imaappumik sunami siunnersuutiginiarakku. Tassa aamma naalliunnartua tigussaasunik siunnersuuteqaqattaarnikuuvugut arlalippassuarnik. Qineqqusaarutigut allaat ilarpassui pilliutigalugit naalakkersuisooqataanikuulluta 21-mi. Piffissanngortorlu timitalernissaat anisitaallutalu. Ilaasa taakkartorpaat suleqatissaanngitsugut. Taanna paasinartorujorujorujuuvoq anguniakkagut annerit pilliutigerusunnagit inissisimasaratta. Kisianni uteqqissavara. Uagut isumaqarluta Inuit Ataqatigiit namminiilivikkusuttut suleqatigilernikuuagut 21 upperalugit. Pilliutiginikuuvugut uagutsinnut eqqarsaratta assiliaq annerusoq isigalugu assigiipajaamik anguniagaqarsimagunaratta ajunngilaq. Taava qinigaaffimmi uani anguniarumaarpagut nipituumik oqaasertalinngikkaluarlugit. Taamatut isumaqatigiissut inissisimanikoq uanga aamma ataqqinikuuara. Taamaattorli ammanerusumik aqutsiniarneq ilutigalugu anisitaanikuulluta tusaanikuunagulu sooq anisitaanerluta. Taamaammat suleqatissaanngitsutut taakkartorneqartugut sualummik Siumumiit Inuit Ataqatigiinniillu massakkut. Pingaartumik uaniigunarpoq tamassi aamma malugereersimassavarsi. Inuit Ataqatigiit uanga nassitsikkama Tasiilami innuttaasunik ataatsimiititsinermiit oqariartuutigisimasaat tassaasoq. Massakkut Inuit Ataqatigiit Siumukkullu aaqqatigiittorujuullutik suleqatigiipput. Aamma qinigaaffiup tulliani taamaassapput. Tassa imatut paasisinnaasarput. Siumut siuttuutikkusukkukku Inuit Ataqatigiit qiniinnassavat. Inuit Ataqatigiit siuttuuteqqikkusukkukkit Siumukkut qiniinnassavatit. Killormut taamatut inissisimanerat soqutaajunnaarami taava parti ataaseq taamatut aaqqatigiilluni partiinut marlunut inissisimalluni paasisinnaavara. Tassami malunnarami akeraq ataaseq pingaarnerpaaq takusimagaat Naleraq. Akeqqiussinerat aamma paasisinnaavara. Sakkortoorujorujummik misigisaramik isornartorsiorneqaramik. Kisianni tassa uagut politikeritut suliassarput. Ileqqorissaarluta oqaluttarpagut. Kamattarput ileqqorissaarunnaarlugillu. Partiit sinneri. Tikkuartorneqalaarlugillu asuli piumasaarsortinneqanngilaarlutillu kammaserlutillu tikkuartorneqartutut misigalutik. Paasisinnaavara. Ajornartorsiutillit uagutsinniinngilaq. Nipangersaaniaraanni oqarluni ileqqorinnerusumik taava oqallisissaasi. Assigiinnaramik oqarluni uanga illit tusaarusunngilakkit taamatut nipeqartillutik uanga ilinnit pingaarnerugama. Uanga taamatut suleriuseqanngilanga. Kisianni aamma nalunngilara toqqaannarpallaamik uanga oqaluttarlunga. Massakkut ilissi livertusi qanoq eqqarsarpisi? Toqqaannarpallaarpa? 18-imiit livertarnikuuvunga. Tunngavilersorlunga. Toqqaannartorujummik oqaluttarlunga. Ingasappallaarpa? Allanngortissavara kinaassusera. Ima ilaasa taanna neriuutigisinnaagunaraluarpaat kisianni ilissi qanoq eqqarsarpisi? Allatut qanoq periuseqassaanga uangaanianngikkuma, tunngavilersortarnianngikkuma, iluaqusaaginnarniaruma, Sooq Naleqqamiissaanga taava? Taava Siumumiissinnaavunga, IA-miissinnaavungaluunniit, Demokraatiniissinnaavunga, Atassummiissinnaanngunngilaanga kisianni anguniagaa allaagami. Naamik. Naameertippunga allanngussanngilanga. Apeqqutit immaqa angummaffigivakka, Peri Paamiuni aamma malinnaavoq, tikilluarit. Miiti allataa immaqa tigupallalaarukku. Nationalbank eqqorunaavippaa mittarfiit atuutiliinnartut Kalaallit Nunaat akiliisinnaajunnaariataarnissaa piffik sivikitsup iluani tamanna atsiortunik piareersimaffigineqarnerluni. Ja, Kalaallit Nunaat puulukigaappat DK USA-luunniit sorliummata nunasiaatigilissavaa, tassami Kalaallit Nunaat namminerisaminnilluunniit aningaasaateqanngimmat. Tassa massakkumut qallunaat torrallataat tassaavoq mittarfissuarnut peqataagamik, sallunaveeqqutitut taakku tigullugit aningaasanik uagutsinnut attartuillutik titsillutik, tassa AS-iugaluarpoq. Atuisut, skatteertartut, Nuummi najugaqartut, Ilulissani najugaqartut akilersussavaat. Tassami takusinnaalerparput allaat taxartitsisartut akiliisalertussaappunngooq. Biilitik unitsinniarlugit parkeringiliorniarput akiliisarfimmik, tassa qularinngiipparput, tassa takkutissaaq. Mittarfinnuinnaanngilaq. Takornarianuinnaanngilaq. Tassa uagut tamatta pilliutigaluta inissikkiartuaalereerput imminut akilersinnaassuseqanngingaarmat. Taamaattorli suli nipangiukkumanagu politikerilaasat neriorsuutigalugu Kangerlussuaq ammaannassaaq. Aningaasartuutit soqutiginagit. Malunnartorujorujorujuuvoq taanna inissisimaffigisaq. Kisianni nuannersortaaq qivialaassagaanni. Danskit 100 procentimik pigigaluarunikkiluunniit assigiinnaramiuk. Ullumikkut suna tamaat pigivaat, nunarput pigivaat, uagut piginngilarput. Naalagaaffinngoruttali uanga neriorsuutigisinnaasara tassaavoq Pituffimmut isummertoqassaaq, Kangerlussuarmut isummertoqassaaq, Nuummut Ilulissanullu mittarfinnut aamma isummertoqassaaq. Ilimaginngilara danskit nuannarissagaat. Amerikamiut uanga ataasinnguamilluunniit ajornartorsiutiginngilakka suleqatiginissaat illersornissamut tunngatillugu. Takusinnaavarput massakkut nunarsuarmioqatigut qanoq inissisimanersut, neriorsuinikuugamik danskit NATO-mut ilaasortaallutik, Kalaallit Nunaat akigisuusaarlugu ilaasa inissisimaffigisarnerat naammakkunnaartoq. Uagut bloktilskud peerlugu ingerlagaluarutta. Namma nuisilaartuuk. Kaaviiaartitagut, oqarutta 5 milliardiusut. Taakkua 2 procentia. Nok. Aammaluunniit una naalliunnalaarami. Allaat 100 millionimut ukiumut illersornissatsinnut aningaasaliisinnaanerput nalunngilarput pigalutigu. 100 millionit sinnerlugit. Tassa 500 million missaani ukiumut sipaarsinnaallugit, naamik. 2,1 milliardit ukiumut sipaarsinnaallugit inissisimareernikuulluta. Taava qiviaraanni bloktilskud peeraluaraanniluunniit 100 millioninik aningaasaliisassagaluarutta. Aamma taanna akissaqartikkaluarparput piumagaluarutta. Tapernaartarnerput aamma periarfissatut isigineqarsinnaavoq piumagaanni. Kisianni malugereerpara qanorluunniit oqaaseqaraluaruma partiit allat isornartorsiussavaat siunnersuutiga. Tunngavilersulaarusuppara taanna oqaatigisara. 2018-imi sassarama, uanga isumaqarama, Inuit Ataqatigiit Siumukkullu namminiilivikkusuttut. Tupiginngilara Demokraatit Atassutikkullu akerliummata. Siunnersuuteqarpunga Free Association atorlugu namminiilivinnissaq angusinnaagakkit. Ataasinnguarluunniit partiini allani oqanngilaq torrak. Qaa taamaasisa. Ataasiinnannguarluunniit ilalinngilara partiini allani. Naleraq kisiartaavoq siunnersuuteqartoq. Tigussaasumik qanoq iliussanerluta takutitsisoq. Partiit tulleriiaallutik isornartorsiupput, nej, piviusunngorsiunerunngilaq taanna, nej, taamatut pisoqarsinnaanngilaq. Naameereerlutik danskit isummertinnagit namminneq aporfissaliorsuilereerlutik. Ullumikkumut suli taanna atuuppoq. Tamatigut namminiilivinnissaq eqqartuleraagatsigu aporfissalersuisarput. Utoqqatsissutissanik ujarlertarput. Illersornissamunngooq suuteqannginnatta, sakkutooqannginnatta, aningaasarsiornerit amigarmata, ilinniartitaaneq amigarmat. Suna tamaviaat ujartortarpaat. Taava apererusunnarami. Ullumikkut umiarsuit, nakkutilliisui umiarsuit nunatsinniit angalasinnaanngereersut. Suna allaanerussutigivaa? Danskit nunatsinni sipaarniuteqartuaannarnikuunerat suna allaanerussutigivaa? Kivissinnaanngilaat aamma taakku nunatta illersornissaq. Nakkutilliiginnarsinnaapput. Uagut nakkutilliisinnaannginnatta? Suu. Tassa partiit allat tamarmik naqissuserpaat uagut kalaallit nakkutilliisinnaanngilagut tassaniikkusunngillat. Danskiniitikkusuppaat nakkutilliineq. Taamaammat eqqumiilaartorujuugami inissittarneq. Taamatut oqallikkaangatta. Pigaarutilik Aqqalu Hukkip qaqitaat ingerlaqqilaassaanga. Nunatsinni peqqinnissaqarfik Namminersortumut pisariaqartissagaluarpat Naleraq qanoq isummerfigissavaa? Isummerfigereernikuuarput. Nalunngilara massakkut Atassut nuisasoq taamatut. Kisianni siunnersuutigereernikuuarput qinigaaffiup siuliani tigussaasumik qineqqusaaratta oqariartuutiginikuuara uanga tassani ujartugassarput tassaavoq inatsisit allanngorneri nunatsinni tulluarsarlugit. 92 kingunerisaanik pituttornikuugatta oqartussaaffigileratsiguli, pituttornikuugatta danskit suleriusiat aalajangersimasut malissallugu. Nunatsinni tulluanngivissoq. Taamaammat uagut siunnersuutigereernikuugaluarparput, qaqilerniarsarisaqattaaraluarparput, isumaqatigineqanngitsoq partiini allanit, tassaasut namminersortutut ingerlatsisinnaaneq periarfissinneqartariaqarnera. Allaat imatut tigussaatigisumik siunnersuuteqaraluarpugut. Seeqquleritinniaruit oqarutta seeqqutit arlaannik ajutoorput, suliarisittariaqarputit, saaffiginnipputit, una assersuutaannaavoq, sapaatip akunnerit arfinillit iluani, 12, 20, naluara qassiussaneq, sapaatip akunnerit arfinillit iluani suliaritissinnaanngikkuit, piffissami tunineqarsinnaanngikkuit, illit pisinnaatitaaffigissavat nunatsinni akiata nalinganik allamik suliaritissinnaanera. Assersuutigalugu 50.000-eqarpa nunatsinni suliaritinneq. Taava allamik nassaaruma immaqa Tysklandimi nammineq angalanertaa akilerlugu, 100.000-ilik. 80.000-ilik. Naluara qanoq akeqarnersoq. Kisianni taava nikingassutaa uanga nammineq akilerlugu periarfissiineq. Tamatsinnut iluaqutaassagami. Sipaarniutaananilu peqqinnissaqarfitsinni kisianni sulisinnaassuseq qaffasitsillugu periarfissiineq. Aamma taamatuttaaq nakorsaq isigaagut soorlu kigutilerisut. Sooruna aporfilersorneqaannavittartut uagutsinnut. Danmarkimi aporfilersorneqanngilaq. Danmarkimi peqarpoq ulikkaarpoq namminersortunit. Sunaana taava uagut nunatsinni inatsit allanngugassaq taamaasiorsinnaaniarutta. Allanngugassaqarami. Taanna uagut qaqilertoqattaarnikuugaluarparput. Pingaartikkatsigu periarfissiinissaq. Nuanneq allanngortitserusunngilasi uannik. Nukissiutinik milliardinik aningaasaliinissaq naalakkersuineq eqqartorneqarnikuusoq qanoq isumaqarpit? Milliarderpassuit mittarfiliorpugut aningaasaqarnerput naammatteqqalerinngila. Jo, piviusorsiunngilaq. Piviusorsiunngilaq. Neriorsuineruna. Tassa taanna qarlinni quinertut sanilliussinnaavara. Uanga qinerumma arlaannik sanatitsissaanga. Taava illit malugissavat aana suliffik sanaartorfiusoq. Puiuinnartaramik oqaatigissallugu una suliaritissavara aningaasanik attartuillunga. Piorparujorujussuit illit akilersugassat. Ja, ajornanngitsuararujussuarmik politikeriussalluni neriorsuineq. Illit atuisutut skatseertartutut akilersugassat. Soorunami takorluuisinnaassuseq aallaavigalugu suliaqartoqarsinnaavoq. Uanga suliffeqarfiuteqarnikuugama namminersortuunikuullunga qimassinnaanngilara una eqqarsariartaaseq aningaasanik attartuiniaruma akilersinnaasariaqarpara. Uannullu iluaqutaasariaqarluni. Massakkut taamatut ingerlatsisoqannginnami mittarfissuit takoreernikuuarput imminut akilersinnaassuseqanngillat. Imminut akilersinnaassuseqarnerpaaq tassaanikuuvoq Kangerlussuaq piuaannartillugu Nuuk Ilulissallu tallillugit 11.99 mittarfiit. Uagut aamma siunnersuutigaarput motorvejiliorluta tigussaanngitsumik, tassa imatut paasisaqartillugu mittarfiit sinerit tamarmik rapportiutigereeratsigit 11.99-imut tallilertornissaat qanoq akeqassanersut. Ilai 1000 meteriinnaasinnaapput, kisianni tassa qanillattuineq tassaniikkami timmisartunut nutaanut ikaarsaarsinnaanermut. Qaqortoq tikillugu taamatut aamma ilanngullugu akimik pereernikuuvugut qanoq akeqassanersoq. Milliardilikkaanni eqqartuinngilagut. Milliardi ataallugu eqqartuivugut. Taamaammat uagut siunnersuuteqaqattaarnikuugaluarpugut kisianni tusaajumaneqaratik nuanninngimmata, torrattorsuunngimmata. Allaat uanga eqqarsarnikuuvunga taamani mittarfissuit oqaluusereqqaarmassuk 15-imi piviusorsiunngitsut. Allaat takorloorsimanngikkaluarpara Nuummi mittarfissualiornissamut taamarsuaq aningaasartortoqassasoq. Taamaammat ilalernikuunagu Nuup Kujataani mittarfissualiornissaq. Taava paaseriasarakku politikerit akia soqutiginngilaat, neriorsuinnarsinnaapput. Taava eqqarsariasaarpunga, hov, qanorluunniit aningaasaliiniarput mittarfissuarmut Nuummi. Taava iluarnerutippara Nuup Kujataani mittarfissualiornissaq. 2,1 milliardinik naleqartinnarnikuuvoq taamatut Kujataani aqquserniorlunilu mittarfiliornissaq. Taanna akisugineqarpoq taamani. Massakkut milliardit qassit atorpagut taamaasiornermut. Taavalu tunngavilersuut pingaarnerpaaq atornikuusaat Kangerlussuut imminut akilersinnaassuseqannginneranut tassaagami Kangerlussuarmi halvanden milliardi atussavarput mittarfiup aaqqissornissaanut imaluunniit ukua sinneri. Hov, paaseriasaarparput, naa, ukua aningaasartuutigisariaqanngilagut USA-p Danmarkilluunniit mittarfittaaq akilerumavaat. Nunaqarfiup ingerlatinneraanngitsoq kisianni sinnera. Taava una kisitseriaaseq tamaviaat allanngorami. Taasinnguamilluunniit qiviarumaneqanngilaq. Tassa akisussaaffimmik tigusiumaneqartarput partiini anginerni siuttut sualummik tusaqattaarpakka akisussaaffik tigussavarput. Kisianni suli taanna tiguneqarumanngilaq. Neriorsuutaasut, tunngavilersuutaasut atuutsinneqarumanngillat. Akisussaaffimmillu tigusisoqarumanani. Nunani allani parnaarussaasarput politikerit taamatut pissusillit. Uteqqissavara, nunani allani parnaarussaasarput politikerit taamatut pissusillit. Innuttaasut akigalugit suliniuteqartaramik. Kisianni tassa taanna aamma ataqqivara amerlanerussutillit isumaat. Taanna avaqqunneqarsinnaanngivippoq. Uanga immaqa paatsoorneqalaartartoq sakkortusaaraangatta. Oqallinnermi oqaq ipissigaangat nuannertutut isigineq ajorakku. Uanga iluarinngilara. Iluarinerpaavara eqqissilluta oqaloqatigiissinnaagut. Imaatigut ajunngi oqallinneq sakkortusilaaraluartoq uummateqarnermi aallaavittut isigaara. Kisianni ataasiaannarnanga massakkut aamma maluginiarpara imminut kikkuunersut nipangersaatitut atorneqartarnera. Uanga illit tusarnaarusunngilakkit taamatut oqalunniaruit. Taava immaqa pingaarnertut uanga una taasinnaavara. Uanga akisussaaffigisinnaanngilara allat qanoq misiginerat. Uanga akisussaaffigisinnaasara tassaavoq uanga oqaatigisakka uangalu apuukkusutakka. Allat ajuallakkaangata nalunngilara aamma ilaatigut inersimasorsuugatta. Ajuallassinnarlutik eqqarsaatigilluarunikkit ilaasa aamma tikittarpaat shit eqqortinnerluttungaana. Aap. Taava tusarnaaqqilerlutik. Taanna piunnginnami ullumikkut. Uagut isornartorsiorneqaraangatta soorlu massakkut taaneqartoq sakkortuallaamik oqaluttarpusi. Okay, aap. Qanormi allatut oqalussaagut, tusarnaarumaneq ajorpatsigu qanorluunniit oqalukkaluarutta. Kisianni aap paasisinnaavara. Tusagassiortut taamatut isornartorsiorsinnaanngilasi. Isornartorsioqqusaanngilagut. Kikkunnilluunniit. Politikerit isornartorsioqqunngillat, politikerit tusagassiortut isornartorsioqqunngilaat. Uanga tusanngilara ataasinnguamilluunniit tusagassiortoq oqartoq, ai, taamatut oqalutsikkusunngilanga. Taasiinnarlungaluunniit taanna tusarnikuunngilara. Akerlianik aamma taarusuppara. Aamma immiussaatigaakka. Tusagassiortut oqarfiginikuullugit immiunniarlugit oqaloqatigiinnerput. Aperigukkit assersuutigalugu ataaseq, suminngaannarnera soqutaanngilaq, nunatsinni tusagassiortoq. ILO pillugu kina kalaaliummut tunngatillugu sianerami. Apeqqutiga siulleq. ILO 169 atuarnikuuiuk. Qallunaatut allaqqavoq, tuluttut allaqqavoq, nittartakkatsinni kalaallisut atuarneqarsinnaavoq. Naamik, atuarnikuunngilaa. Taava. Qanoq iliorlunga taava apersorsinnaaviga ILO 169 pillugu, kinaassuseq pillugu, atuarnikuunngikkukkit tunngavilersuutigisassakka. Qanoq iliorlunga eqqortuunersut, qanoq kukkunersiorsinnaaviga tusagassiortutut atuarnikuunngikkukku. Naamik apeqqutissaqalaaginnarpoq, aperiinnassaavoq. Aperileriallaraanga. Qanoq ilillutit inunnik immikkoortitsineq illit akuersaarsinnaaviuk massakkut oqalunneq malillugu, kina kalaaliua illit aallaaveqartikkakku imatut imatut. Taava oqarfiga, Uummannguara uteqqissavara. ILO 169-imi allaqqavoq. Una takutilaassavara. Qallunaatut nuisilaarpara. Nutsigaagami kalaallisoortaa. Una taagakku kingoqqisuuneq. Taava kingoqqisuuneq suminngaanneernersoq qiviarneqarsinnaavoq. ILO 169-imi pingaartua allaqqasortaa una tassaagami: Denne konvention finder anvendelse på, tassa kikkunnut atuuppa artikel 1 paragraf 1-imiippoq. Taava A B-luunniit. U B-miippugut inuit. Nalunngilara inuttut taarusunngikkaatigut partiit sinneri. Kalaallit. Folk i selvstændige lande, der betragtes som tilhørende et oprindeligt folk på grund af deres nedstamning fra folk. Tassa taanna kingoqqisuuneq aallaavigalugu. Oprindeligt folk. Nunap inoqqaavi. Tassa taava una atuutsinneqarpoq ukununnganut. Taava nangeqqippoq. Identificering af sig selv, bla, bla, bla. Imminnut nalilertariaqarput nunap inoqqaavisut. Tassa imaanngilaq itsimiinngikkuit ilaasinnaanngilatit. Inunnit kingoqqisuunngikkuit ilinnut atuutinngilaq una allaat tamaat. Aana paatsoorutaat inuit ilaasa. Isumaqaramik una paragraf 1 puigorlugu, piiginnarlugu, imminut nalileruit naammaqaaq. Naamik, aana allaqqavoq paragraf 1-imi, ukununnga atuuppoq una allataq. Taava oqarfigigakku kingoqqisuuneq tigunikuuara ILO 169-imi. Uanga inunnik immikkoortitsillunga inissisimanngilanga. Allamiuluanngilanga. Aana konvention allaqqavoq FN-ip inuit pisinnaatitaaffiisa ataani allaqqasoq una suliaq. ILO 169-imi allaqqasoq. Kingoqqisuuneq taaneqarpoq. Allaat ilanngussaq 7 qiviaraanni pingaartorujuugami aamma tassani. Taanna assinga, una imaasilaartariaqassavara. Nå, uppa ajorinngikkissi taamatut uteqattaarilaarnera, imatut inissittuugukku ajornannginneruvoq. Aana danskit nunanut allanut naalakkersuisoqarfianut suliaat. 2004-arnisaq tamaat utinngikkaluarlugu qiviaqqissagaanni. De objektive kriterier kan variere, men omfatter typisk et fælles sprog, historie, etnicitet, kultur og religion. Hej Stine. Uteqqissavara, aana danskit tunngavilersuutaat inuiaat kalaallit kikkuunerinik ilisarnaatit pillugit. Objektive kriterier tassa imaappoq kinaassusersiornani aajukua tikkuussisutut kikkuunersut atorneqartartut. Tassa oqaatsinngooq atorneqartut, tassa kalaallisut assersuutigut. Oqaluttuarisaaneq tassa nunasiaataasimasut maani. Etnicitet. Suiaassusiuama tassa kingoqqisuuneq. Kulturi aammalu upperisarsiorneq. Tassa kalaallit inuit tassaniipput. Qallunaaq Kalaallit Nunaanni nooriarluni uunga akuunngilaq. Tyskeq, franskeq, japanimioq, amerikamioq, Kalaallit Nunaanni nooriarluni Uunga ilaanngilaq. Nunasisuupput taakkua. Innuttaassutsimut tassani tunngassuteqarpoq. Aana inuiaat siulliit massakkut inissiffissatta allattorsimaffigisimasaat. Taava uagut taassuma saniatigut, ukua saniatigut oqarsinnaalersinnaasussaagaluarpugut, qanoq illit uagut akuutikkusuppatsigit. Franskiuguit, Japanimiuguit, Amerikamiuguit, kisianni kalaaliorusullutit. Nunasisutut inissisimaannarnik, kisianni aamma saarngisussatut maani inissikkusulissaguit, taava suut piumasaqaatigissavagut. Tassa uagut suliassaraluagut. Tassungaluunniit kisianni pisinnaannginnatta siulleq kikkut aalajangisussaappat tassa kalaallit inuit taannaluunniit inissiffigisinnaannginnatsigu ajoraluartumik. Taamaammat ukua qiviaraanni arlaqarput. Ajo qallunaatui kalaallisui arlaqarnerulaarput. Qulakkeerumanikuugakku kalaallisut allaqqannginnerat ilutigalugu utoqqatsissutissarsiorneq. Inuit Ataqatigiit uani oqallinnermi Inatsisartuni allaat taavaat, qallunaatut asuli atuffassiinnarneq uanga atorfissaqartinngilara. Inatsisit taakkartukkagut qallunaatuinnaq taamani allaqqasut ilaat. Danskimik nutserneq ajoramik inatsisitik kalaallisuumut. Taama qaammaasakitsigisuut taarusuppakka Inatsisartuni ilaasortat ilaat oqallinnermut allaat paasinnginnamikkut danskisut inatsisaappat nutsertariaqanngilaat atuutsinnissaanut. Kisianni isummerfigisussaassavagut. Neriuppunga paasinartaannartaa. Aamma tassunga pisoraluarpunga. Nå. Majuat allappoq Inatsisartuni qinersisarnermi, qinersiartunngitsoortut, qinersinermilu atorsinnaanngitsut amerlasaqaat. Suu, soorluna qinersinermi ataatsimiititaliap qaammarsaasussutigisariaqaleraa. Tassa iliuuseqartoriartariaqarnera ilumoorputit, uanga taamaammat kaammattuivunga qinerseriartortitsinissamik. Atisassaq qaqutigoortoq guldrubin, atisassaq qaqutigoortoq immaqa kingusinnerusukkut tikeqqilaarutsigit. Imaanngitsoq sammerusunngikkikka qulaaniuna sammerilaareeratsigit. Meeraallarta nunarfinnut kigutilerisut tikikkulasarnikuupput, naamik ukiut kingulliit orninneqassaneratillu, soorunami kigulluttorpassuanngornikuupput, nalunngikkaluarpara peqqinnissaq inuup akisussaaffigaa piviusuummat ilanngutilaarpara. Jep, uggornaraluarnermik kigullulernikoorpassuit, tassami meeqqat maligassiuisussaammata. Meeqqanut maligassiuisussaammata. Tassa ilumuuissorputit. Periarfissaq ujartortariaqarpoq aamma imaanngilaq, nammineq inuit akisussaaffigiinnassagaat. Tassami politikerit periarfissiisussaapput aamma kigutilerisut aamma aqqusaartarnissaannik. Tassami nuna sorliilluunniit kigutilerisoqanngikkaangata ajutoortarput kigutaat. Peqqinnissaqarfimmi Aqqalu Huk allappoq: Ambulance ajortikkaluttuinnartut, neriuppunga Nerileq ilisimagaa. Siuttunngorussi aaqqiissuteqassavisi taakkununnga sulisuusugut sinerissami naammagittaqaagut. Aap, tassa siunnersuutiginikuugaluarparput una beredskabsuddannelse tassa, illersornissaqarfik suleqatigalugu sakkutuujunngitsutut inissiiniarnermik suliaqarnissaq, tassa taanna inissitsinnikuuara naalakkersuisuullunga. Nalunngilara allat erfalasulersaarutigigaat, soqutiginngilara. Kisianni siunnerfik uaniinnikuuvoq, ambulanceni ingerlatsisartut. Taassuma ataanut aamma inissisinneqarsinnaanerat. Taavalu peqqinnissaqarfik ataatsimut isigalugu tamakkua isumagineqarnissaat ajornanngillisarnissaat qulakkeerniarlugu. Tassa paasisinnaaguttoorpara una oqariartuutigisaq Aqqalu. Karl Kasper Olsen, kommunerujussuarnut uteqqilaarutta, misissuisoqassasoq oqariartortoqarami immaqalu inuit nuuttarneri qeqqanut katersuukkiartorneri pissutaallutik kommunini avinniartuni artorsartoqaleriaannaava? Naamik, tassa qaammaasakinnermiikkami, aap, Mogens, aallakaarluni. Qujanaq. Yes. Karl Kasper Olsen apeqqutaa torrattorujuuvoq. Ersarissumik taassavara. Skål. 1975-imi akileraartalernikuupput Kalaallit Nunaanni. Taanna sioqqullunga akileraartarnikuunngillat. 75-imi akileraartalerneq aallaaveqarpoq. Danmark ilaarlugu kommuneqarusuttoqarmat. Danskeqanngikkuttami, danskillu iliuusaat ilaanngikkutsigit iluatsitsisoqarsinnaanngimmanngooq nunatsinni. Sunaana iluatsinnikoqaat kommuneqalerattali. Sooruna kommuneqartugut. Inunnik sullissiffinnik immaqa illoqarfiit tamaasa pileraluarutsigit. Inatsiserpassuit piiaaraluarutsigit. Ikilisaraluarutsigit, eqaallisaagaluarutta, immaqa uffa ajornannginnerugaluartoq. Immaqa uffa aamma akileraartarneq apparsinnaajuppoq. Imaanngitsoq suliassat suliarineqartarunnaassasut. Eqqaavilerineq, meeqqerineq, atuarfeqarneq, sooruna kommuniniitikkigut. Pisariaqanngilaq piumanngikkutta. Kommunerujussuanngortitsinermi massakkumullu killiffik. Qaammaasakinnertut taarusuppallaanngilara naalakkersuisuusup Inuit Ataqatigiit sinnerlugu aamma oqariartuutigisaa una issuakkat. Kukkussutaa uanikkami eqqarsaatiginngitsooramiuk oqaluttuarisaaneq. Aningaasartuutit sumiinnersut, qanorlu inissinnikuunersut. Tunngaviatigut imatut taasinnaagakku, qanorluunniit inukitsigigaluarpat kommuninngortitsisoqarsinnaavoq. Qitiusumiik taperneqartarneq uninneq ajorpoq kommuninngortitsineq ilutigalugu. Kisianni imminut akilersinnaassuseqarpat tamatsinnut kommunalbestyrelserpassuarnut pilersitseqqilluta, borgmesterpassuarnut eqqusseqqilluta. Imaluunniit sulerisut alla qiviassavarput. Assersuutigalugu D'Hondti maliinnarnagu kisianni aamma qinerseriaaseq uagut qaqilertornikuusarput tassaagami massakkut aamma oqallisissiat ilaanniigunarpoq neriuppunga iluatsereernikoq. Taanna kingusinnerusoq inuttaa taakkartulaarumaarpaa. Uanga siunnersuutiginnginnakku. Kisianni illoqarfiit anginerit kommuniusimasut tamarmik nunaqarfittatik sinnerlugit qinersisaraluarpata Inatsisartumi sinniisumi ataatsimik, taava illoqarfiit tamarmik Inatsisartunilissagaluarput. Taava kommunimi ilaasortarpassuit piiariarlugit, borgmesterpassuit piiariarlugit, Inatsisartuni ilaasortat immaqa amerlatsillugit. Periarfissaq. Taamaammat una imaasiinnarluni inississinnaaneq kisiartaanngilaq. Tassa siunnersuutissanik arlalinnik ulikkaavippugut Naleqqamit qanoq una aaqqinneqarsinnaanera allatut. Isornartorsiuinnarneq ajorpugut. Kisianni aamma allat neqassagaluarpata, kommunini 17-inik pilersitsissagaluarutta aqagu. Aningaasartuutit nikingaarnikuunngillat taamanili. Tassa isumaqarpoq. Qanorluunniit inukitsigigaluarpat kommune suli qitiusumik tapernaarluni ingerlassaaq ajornartorsiuteqarani aningaasatigut. Ullumikkut ingerlasinnaappat kommunerujussuaq taanna aamma nammineq kommunitut ingerlasinnaavoq. Tassami sipaarniuteqarnikuunnginnatta siunertaa tamaviat uniorlugu sipaarfiit kommuninut tunniussorlugit akissaajaatitut inissillugit artukkereerlugit inissinneqarnikuugamik taamani. Nalunngilara aamma nassuerutigunarpara aamma Inuit Ataqatigiit akerlerinikuugaat kommunerujussuanngortitsinerit taamani imaqqanut paasinerpara. Kisianni tassa taamani ajorsartussanngortutut inissinneqarnikuugamik kommunerujussuit. Taamaammat aamma illoqarfiit borgmestereqanngitsut pilliuttaasutut misigipput. Skål. Perti ilanngussaa ilumoortortalerujuu. Ja. Men det er det, der er vores problem. Tassa ajornartorsiutigisarput ila etnicitet eqqartorneqartorlu allamiuluarnertullu taasarlugu. Taamaammat ilumoortortalerujuu taanna. Allaammi imatut taasinnaavara. Eqqartuigatta taamani kinaassutsitsinnut. Qallunaajorusoqalutik partiit sinneri inissisimaffigisaat. Ataasinnguarluni iluaqut taasinnaanngilaat ullumikkumut pisimasoq. Namminiilivinnissamut qanillisaataasimasoq danskiulluta inissisimanitsinni. Akerlianik taamaallaat taakkartuipput. Suna tamaviat ajorpoq. Ukuannguaq suliassaapput, ukuannguaq suliassaapput. Qallunaat ataanni inissisimanerput aallaavigalugu. Ilaasalu malugaara isumaqarput namminersornermut inatsit malillugu namminiilivittoqassaaq, tassa akisussaaffiit 32 tigoqqaarlugit aatsaat namminiilivissinnaavugut. Taamaannginnami. Ilumuunnginnami taanna eqqarsaartaaseq. Taavalu tupiginerpaasara namminersornermut inatsimmi allaqqavoq danskit akilersugassarigaat nunatsinnut standardi qaffatsinnissaa akisussaaffik tiguniarutsigu. Akisussaaffik tiguniarutsigu danskit akilersussavaat piareersarnera. Uagut taamaallaat ataavartumik ingerlanera akiligassarilissavarput. Akissaqartikkaluarpagut ataasinnguamilluunniit piumaneq ajorpaat akisussaaffik nunatsinni nuunnissaa. Kinguarsaajuaannavipput aamma misissoqqaarlugu, imaattoqqaarlugu. Aamma tusaavara politikerit ilaat eqqarsarluaqqaarluta iliuuseqassaagut. Naamik, ilaatigut aamma ajunngilaq. Aalajangerluni taamaasiniarpugut. Soorlu namminiilivikkusuppugut. Aa, taama ukua sinneri qanoq pissappat. Paasiumaarparput. Unittoqarnavianngilaq namminiilivikkaluaruttaluunniit. Anartarfiit kuuinnartut plastikkunut puussianut nuunnavianngillat. Suli imeq kuuinnassaaq. Uuliami eqqussisarneq suli taamaaginnassaaq. Meeqqat atuarfiat tamaat isigalugu Naleraq siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq pilersaaruteqarpamita. Uanga immaqa siullermik uanga eqqarsaatigissagaanni. Aap. Nuliannguani suliaqartoq, eqqarsarlunga susoqartormi taavaani. Uanga eqqarsaatikka siulliutilaarusuppakka. Naleraq qineqqusaaruteqarnikuuvoq assigiinngitsunik, kisianni taakku immaqa annerusumik aallaavigivallaarnagit qineqqusaarutaanikuummata. Eqqarsaatissiissut tunniukkusutara tassaavoq danskisut innuttaassuseqarneq sukkanerpaamik peersinnaasuugutsigu. Aamma taava piumasaqaat danskisut ilinniarnissaq piipallassagaluarpoq. Maluginiagara uaniikkami meeqqat amerlanerit tuluttut ilikkarumatuut ilaatigut qallunaatut artorsartarput. Kalaallit. Sooruna taava qallunaatut nalunatigut ajornartorsiuinnavinnikuusugut 53-imiilli qallunaanngorsaaneq aallartinneqarmat sooruna suli ingerlanniarsarigipput. Tassa paasisinnaanngisara killiffimmi. Tuluttut kalaallisullu ilinniartitaaneq ingerlanneqarniarli. Ajornanngilaq. Nalunngilara politikerit ilaat tuluttut atorumanerullugu eqqartuinikuusut kisianni peernagu qallunaatut. Uanga unneqqarillugu oqassara ilinniarsinnaavunga, ilinniarnikuuvunga, qallunaatut tuluttullu kalaallisut oqaaseqartuullunga, ilinniarninni tuluttut pingaarnerpaatut inissisimanikuuvoq oqaatsit. Allaat qallunaat, qallunaatuinnaq oqaluttuuguit siunissaqanngitsutut oqaatigisarpaat. Tyskisut ilinniartarput, franskisut tuluttut. Sooruna uagut qallunaatuugut piluttoqqaannavittugut. Meeqqat atuarfianni qitiusumiit atorfinitsitsisarneq qiviaqqittariaqarparput. Iluatsinnikuunngilaq kommuninut tunniussorlugu ilinniartitsisut kommunimi atorfinitsittarneri. Kommunit ilaat, illoqarfiit ilaat, aap ajunngillat, pissaqarnerit. Kisianni nunarput tamaat uanga massakkut eqqarsaatigalugu oqaluppunga. Sumiiffik ataasiinnaq soqutiginngilara. Iluatsinnikuunngilarput. Qitiusumiit atorfinitsinneqaqqittaleeraluarpata, taava nammineq aalajangertassanngilaat sumut suliartorniarnerlugit, kisianni tulleriiaarlutik inissittassagaluarput. Taamaammat atorfinitsitsisarneq qitiusumiit ataavartumillu qulakkeerneqartarnera ingerlasarneq. Taavalu oqaatsit iliuuseqarfissatut pingaarnerpaatut marluk isigivakka. Kina tulliua? Jens Jørgen Broberg, Alavunnguaq, ukiummi 50 missaat qaangiupput namminersulernissamut piareersaaleramik eqqarsaatigilluaqqaarusukkunikku ukiuni taakkunani sulerisimagamik. Suu. Naamik, unneqqarillugu taassavara partiit sinneri tamarmik namminiilivikkusunnikuunngillat. Piareersarnikuunngillat. Taamaammat hjemmestøttereernikuuvugut selvstøttereerlutalu. Tamatigut uniffigisarnikuuaat Danmarki ataaniikkusullutik ajoriinnarnagu. Naammagalugu. Tassami namminersornermi inatsimmi allaqqavoq namminiilivikkusukkutta namminiilivissaagut. Sooruna suli atorneqanngitsoq. Namminiilivikkusunnginnamik. Taava ilumoorputit, eqqarsaatigilluagaasutut, ujartuineq tassaanerugami kinguarsaaneq. Nammineq piumannginnami. Uagut allat namminiilivikkusuttugut akisussaatinneqartarpugut oqarfigitilluta illit taava oqaluttuariuk qanoq iliorusунnerlugu aningaasat sumiinngaanniissappat suna tamaat sumiinngaanniissava illit akiuk. Aap, taava siunnersuuteqarutta, taamaattoqarsinnaanngilaq. Naamik ilissi siunnersuutisi, uanga siunnersuuteqaruppunga. Uanga inatsisit aallaavigalugit, nunarsuarmioqatitta akuerisaat inatsisit aallaavigalugit, danskit akuerisaat inatsisit aallaavigalugit siunnersuuteqarpunga, akerliunerpaat namminiilivinnissatsinnut partiit sinneri tamarmik utoqqatsissutinik ujarlertuaannarmata. Nalunngilara taanna qinngarisaraat tusassallugu. Kisianni tassa namminiilivikkusuttuusaarlutik partiini allaniittarput. Uagullu qinngaraluta namminiilivikkusukkatta. Namminiilivinniapallannianik aamma taasarluta. Partiit allat. Qinngaralugulu uoqarut ilissimi piumanngitsusi. Naamik aamma uagut piumavarput. Namminiilivikkutta nammineq inatsisiliussaagut Danmarkimiittullu utertitassagunngooq utertinnagit nammineq pilersissagut. Suu. Tassa akisussaaffinnik tigoqqaasariaqanngikkaluarpugulluunniit piumanngikkutta. Aluu oqaatsigut tuluillu oqaasii sumiiffinni allagartaleriniarlik qallunaatut peerlugit. Ila. Ilumut kalaallisut tuluttut qallunaat oqaasii nunat tamalaat oqaaseqanngilaq. Qallunaajaq soormi meeqqat atuarfianni kalaallisut angusisinnaanngippata sooq kalaaleq pinngitsaaliillugulusoq qallunaatut misississava. Halai Angu Motzfeldt. Halai. Qanormiuna namminiilerusunnani qinngarnartigaasi. Suu. Nå, ukorsiinguina, unnuk pisassaqarpunga. Taamaammat nuliannguara massakkut ornilaartariaqarpunga tassa livelaarusullunga taamatut sapaammi una sapaatip akunnera livinngitsooqattaarama, unnukkut pisassaqaqattaaratta aamma nalaatsoqqinnaarlugu. Taamaammat una tikikkusutara kingullertut tassa pingasunngorpat nuuliartussaavunga ataatsimiigiarlunga. Tassani aamma allaffimmi suliaqartussaavunga alakkaaniarisi Nuummiikkussi aamma nalunngilara pilersaaruteqartugut arfininngornermi immaqa, eqqaamasakka malillugit, Naleqqami ilaasortanngorusuttut, ilaasortaasut, periarfissaqarlugit, naapilaarnissatsinnut, taavalu uanga saqqummiilaarnissannut. Neriuppunga, periarfissaqassasusi, tassa Nuummiikkussi, arfininngorpat, qassingani, 24-ani, suu. Takkunniarisi. Akunnattuunga, malinnaaginnassasi, utoqqatserpunga, Facebookinni aamma Naleqqap Facebookiani, qassinut sumilu. Allaffimmut alakkaaniarisi, quliniit marlungaanut inoqartarpoq. Neriuppungalu piffimmi tulliuttumi aamma siulersuisuunerit ataatsimiititsereerukkit allanik saqqummiilaarumaartunga. Apeqqutaamik qanoq isummerfigerusunneraat nalunnginnakku aamma tassani uanga, kinguaattuulaaqqasunga taakku, pisunut kingullinnut ilisimatinnissaanut, nalunaarfigereerpakka kisianni aamma oqaasertalerusukkakkit oqaloqatigilaarlugit qanimut tusalaarusukkakkit. Torrak, Gerti, sapaatip akunnera Nuummiissaanga. Unnummut qujanaq, ualimut. Tassa, ja. Ullumikkumut qujanaq, tusaqqissaagullu. Nuanneqaasiasit, tusaqqiliuk.